Đấy này, vì con Frank cái đầu thì có gian gì đã là nó ta là đơn chắc không sao một con. Hello guys, आंनि बे दाउला खासि YouTube चेनेलाव नोंथांमोनखौ गासिखौबो बरायनाय थाग्रोबाय। दिनैनि भिडिअ जाहैबाय जा आदैनि फिसाजोनि बार्थडे दङ न' खाथियावनो बेनो नै दै थांखि लाबोदों लों बार्थडेआव एसे गिदिरानो होनजायो बार्थडेआ बेनो न'आ गाइसमोन थौदो बिदिबा नायलांबाय नायदो बिथिंजाय अमा गोदागासिनो दङ गोदाग्राफोरा साथामल' आरोना गाइसमोन अमायाबो एसे गिदिरानो होनजायो बुरलाय अमायाबो गाइसमोन नै दासो आथिं दानजोबगासिनो दङ दाबो गोदायाखै सासे बिखा गोदागासिनो दङ गाइसमोन बयलारबो गोदादों नै आधा किल'ट गोदाबाय थादों नै गाइसमोन केक हासिगोन नै नामा बwhwitiमोन bwhwitiसो जादों नै रा 10 years हासिगोन Bisagra nunggu ya, kira sana kita. Cinta ini, nawan hajiran untuk bwhwhiti आरो basumatarini सेथि फिसाजोनि आसार जोनोम आसार खुंथाय आरो बेखौनो होनना बुङो गुबुन हारियाव गुबुन सोदोबजों आरो जे हेपि निउ इयार Happy New Year. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kasih tu, buci kudung nanti tu. Apa ini? Sisi. Ini Bawa soalnya. Jeza. Udah, kasihkan. Tambah. Lihat sama saya. Lihat sama saya. Ini lihat sama saya. Oh, tak salah. Itu dia. Satu jangan bahas. Hari yang deh. Hana udah. John neba. Lihat sama saya sih salah. Macam ni, tidur ada. Siapa yang kamu cari ni? Bardey ni kamu cari. Bukan kita kasih mintunya. Guys, ni kunci ni. No, aku dah berah. Mami jam. Ham, buria hai. So, hari solo ni. Amma. So, na mana terakhir ni? Mana ke? Mana ke John? Oh, no jangan bang. Itu rau be. Ikut. Itu rau be, John. No jangan bang not. Yang saya. Tidak. No jangan bang. Cari dia. Cari. Mẹ chơi là tạm giặc hay thế? Giặc hay vậy? Dia đang cùng chơi game là kenapa? Lại sudah. Hai bahasa mana? Jauh kita bisa putus salam. Hai em cha, thế nào? Mới đang giả thật đến kẹp xin em hút đi giả không ấy nữa.
Nera Maria जाखांबाय गाबोन साननिबो जाखाबाय दे ओमफ्राय दाहरनिबो संनो बाबायनो Median. ओंख्रि नै जागासिनो दं Đấy này. Biगोफ्रा गोथाव बेखौ जानोसै दा ना न'आव दा जालांगोन दा खोनजाबावगोन नै मादैया गाबोननि साननिबो जाखाबायनो दाहरनिबो